זאגט די הייליגע משנה גמרא, אונז האלט מיר דף פ' עמוד ב', און מען האלט אינמיטן הלכות יחוד, און וואס איז הלכות פון הלכות יחוד האט מען נעכטן געזען, ערשט מען האט געזען איז דא אזא זאך פון א איסור יחוד, למעשה האט מען נישט געזען קיין סאך פרטים, מען האט געזען די משנה אבער יעצט גייען מיר אונז איבערקוקן אלע הלכות וואס אונז האבן געזען אין די משנה מער באריכות. איז אבל אישה אחת, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז א מאן מעג זיך מייחד זיין מיט צוויי פרויען, פארקערט, א מאן טאר זיך נישט מייחד זיין מיט צוויי פרויען אבער איין פרוי מעג זיך יא מייחד זיין מיט צוויי מענער, ווייל זיי שעמען זיך איינער פונעם צווייטן. איז אמר רב יהודה אמר רב, לא שנו אלא בכשרים, ס'איז נאר ביי כשר'ע מענטשן, ביי ערליכע מענטשן, אבל בפרוצים, אבער ביי ביליגע מענטשן, איז אפילו ביי עשרה נמי, אפילו צען מענטשן אויך זענען נישט קיין שמירה איינער פון צווייטן, ווייל זיי שעמען זיך נישט, און ממילא קיינער גייט נישט סטאפן די אנדערע פון טון אן עבירה. הוה מעשה והוציאו עשרה במיטה, ס'איז געווען א מעשה וואס צען מענטשן האבן געוואלט זינדיגן מיט א פרוי, זיי האבן איר ארויסגענומען מיט א מיטה כאילו ס'איז דא עפעס א לוויה, און נאכדעם האבן זיי אלע געזינדיגט מיט די פרוי, איז איז די point איז אז דאס אז צוויי מענער מעגן זיך מייחד זיין מיט א פרוי דאס איז נאר ביי ערליכע מענטשן וואס האבן dignity וואס זענען ערליך יראי שמים, אבער ביליגע מענטשן איז נישטא קיין amount פון מענטשן וואס איז א שמירה. אמר רב יוסף תדע אז איינער וואס איז נישט קיין ירא שמים שעמט זיך נישט צו טון א עבירה, דמחברי בי עשרה וגנבי כשורא ולא מיחשפי מהדדי, אז צען מענטשן נעמען זיך צאם אויב זיי דארפן גנב'נען א beam, וויאזוי גייען זיי גנב'נען א גרויסע heavy זאך, דארפן צען מענטשן גנב'נען צוזאמען, איי דו שעמסט זיך נישט, דו גנב'סט, נו, אבער צען מענטשן דא זאלן זיך שטעלן גנב'נען צוזאמען, דאס מיינט אז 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 יש כזה דבר, יא, פריצים וועלן נישט האבן קיין בושה צו זינדיגן צוזאמען. נימא מסייע ליה, די משנה אין סוטה זאגט, די הלכה ביי א סוטה איז, וואס איז די process? די process פון א סוטה איז אז איינער חושד זיין ווייב אז זי געזינדיגט, איז ווארענט ער איר אן, און ער, בקיצור, האט עדים אז זי האט זיך, אז ער האט איר אנגעווארנט, און ער האט א עד אחד אז זי האט זיך מייחד געווען מיט דעם מענטש, נעמט ער איר נאכדעם קיין ירושלים, און דארט איז דא די גאנצע procedure וואס מען טוט מיט די פרוי, מען מעקט אויס די גאנצע מגילה וואס שטייט אין דעם שם השם, ס'איז זייער א הארבע זאך. איז די הלכה איז אז די מאן איז אסור אויף די פרוי פון נאך ס'איז דא עדים אז זי האט זיך מייחד געווען נאכדעם וואס ער האט איר געהאט אנגעווארענט מיט איינעם אנדערש ביז ביז די מי סוטה איז בודק די פרוי אויב זי איז כשר אדער נישט ער טאר זיך נישט מייחד זיין מיט זיין ווייב איז יעצט בית דין די local בית דין האט confirmed אז דאס איז א legitimate case פון א סוטה. ס'איז געווען עדי קינוי, ס'איז געווען עד אחד פון סתירה, ס'איז געווען די גאנצע process, זיי שיקן די מאן און ווייב קיין ירושלים, שיקן זיי מיט זיי צוויי תלמידי חכמים זאלן אכטונג געבן אז די מאן זאל זיך נישט מייחד זיין מיט די פרוי. איז פארוואס דארפן זיי שיקן צוויי תלמידי חכמים? פארוואס דארפן זיי זיין תלמידי חכמים? ס'קען זיין any צוויי מענטשן, מוז שניידן מיט די חכמים, שמא יבא עליה בדרך. גמרא תלמידי חכמים אין, אינשי דעלמא לא. אה, זעסטו צוויי, סתם אינשי דעלמא זענען נישט גוט, ווייל אינשי דעלמא זענען פריצים קען זיין, און וועגן דעם איז, און מ'האט דאך יעצט געזאגט אז פריצים אפילו צוויי מענער טאר זיך נישט מייחד זיין מיט די פרוי. גמרא ניין, קיין ראיה האסטו נישט, קען זיין די הלכה איז אמת, אבער א ראיה האסטו נישט וועגן שאני תלמידי חכמים דידעי לאתרויי ביה, תלמידי חכמים ווייסן צו זאגן פאר דעם מאן אז געב אכטונג אז דו ביסט נישט מייחד מיט איר ווייל דעמאלטס וועט די מי סוטה נישט בודק זיין די פרוי. זיי ווייסן די הלכות, מה שאין כן סתם מענטשן אין די וועלט האסט נישט וואס זיי מיטצושיקן, ווייל זיי גייען גארנישט אויפטון, זאלן זען די מאן מיט א ווייב, א מאן און א ווייב מעגן זיך מייחד זיין צוזאמען, זיי גייען זיי גייען זיי נישט סטאפן. ממילא האסט נישט קיין ראיה. אמר רב יהודה אמר רב לא שנו אלא בעיר, די הלכה אז א מאן אז די הלכה אז מיט צוויי אז א מאן מעג זיך מייחד זיין מיט צוויי מענער מעגן זיך מייחד זיין מיט א פרוי דאס איז נאר אין שטאט אבער וואס דעמאלטס דארט איז דא מענטשן און דארט איז און דארט איז דארט צוויי מענטשן איז א שמירה איינער פון צווייטן אבל בדרך עד שיהיו שלושה בדרך טארן צוויי מענער זיך נישט מייחד זיין מיט א פרוי אפילו זיי זענען ערליכע מענטשן, ווייל קען זיין איינער פון זיי, נישט קען זיין, וואס גייט געשען איז אז איינער פון זיי גייען דארפן גיין אין בית כסא, און ער גייט דארפן גיין דארט, יעצט בעיר איז די בית כסא גלייך דא אינדערויסן, איז אריין ארויס נישט קיין גרויסע תורה, און בדרך איך דארף גיין אין א וואלד, ס'איז א גאנצע גאנצע process נעמט א לאנגע צייט, גייט ער לאזן דעם מאן מיט די פרוי, עס זיין יחוד פון איין מאן מיט איין פרוי, און דאס איז געהעריגע יחוד, דאס טאר מען נישט. וועגן דעם בדרך דארף מען זיין דריי. אמר רב לא שנו אלא בעיר אבל בדרך עד שיהיו שלושה שאם יצטרך אחד מהם לנקביו לכאורה דארף מען גורס זיין ונמצא אחד מתייחד עם הערווה. יא? בסדר? פיין. איז וועגן דעם די היתר פון שני אנשים דאס איז נאר בעיר נישט בדרך. כ'גלייב היינט איז לכאורה נישט דא קיין גרויסע חילוק פון עיר און בדרך, אזוי וואלט איך געמיינט. היינט איז די זעלבע, I don't know, כ'ווייס נישט. ניין מ'רעדט דא נישט פון סוטה, מ'רעדט פון סתם יחוד. יא. זאגט די גמרא, וויל ער ברענגען ווייטער א ראיה פון סוטה צו די הלכה אז בדרך דארף מען דריי, ווייל דארט זעסטו מ'האט געשיקט צוויי תלמידי חכמים, פארוואס האט מען געשיקט צוויי? שיק איין תלמיד חכם, און דעמאלטס ווען ער וועט זייער זיכער מאכן זיך נישט מייחד זיין, וועט ער זאגן זייער גוט, ווייל דער קען קען זיין דער מענטש וואס דו שיקסט וועט גיין אין בית כסא, ווייטער דער מאן וועט זיך מייחד זיין מיט זיין פרוי, איז דא איסור יחוד פון דעם מאן מיט דער פרוי צוזאמען פאר אינצווישן די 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 סוטה די ביז מען ענדיגט טון וואס מען דארף טון מיט איר. גמרא נימא מסייע ליה מוסר משנה דמלחמה שם יבא ליה בדרך, און זאגט גמרא תרי ואיהו תלתא זעסט אז מען דארף דריי, זאגט גמרא ניין התם כאחד דנימא ליה סהדי, ווייטער עס האט גארנישט מיט דעם, ס'איז נישט וועגן, ס'האט נישט מיט די הלכה אז ביי אז ס'איז דא יחוד בדרך פון צוויי אז צוויי מענטשן זענען נישט גענוג בדרך, א ראיה האסטו נישט, ווייל דארט דארף איך עס זאל זיין עדים וואס זאלן זאגן אז די פרוי טאר מען נישט געבן מי סוטה יעצט ווייל זי האט זיך מייחד געווען מיט איר מאן, איז ממילא ווייטער ס'האט גארנישט מיט די הלכה פון פון הלכות יחוד דא. איז אונז האמיר געהאט בעצם א הלכה אז איין אז צוויי מענער מעגן זיך מייחד זיין מיט א פרוי, האט די גמרא געזאגט צוויי הלכות וועגן דעם, ערשטנס אז דאס איז נאר אין שטאט און נישט אינדערויסן פון שטאט, און אינדערויסן פון שטאט דארפסטו דריי, צוויי איז נישט גענוג, ווייל כ'האב מורא אינדערויסן פון שטאט איינער וועט גיין אין בית כסא וועט לאזן די צוויי מענטשן צוזאמען, און פאר דעם האט מען געוואלט ברענגען א ראיה פון סוטה, האט מען געזאגט ס'איז נישט קיין ראיה וועגן דארט דארף איך צוויי מענטשן זאלן קענען זיין עדים, יא די מאן איז דאך נישט קיין עד, מען דארף צוויי עדים, און כ'האב געוואלט זאגן נאך א הלכה אז מען דארף האבן תלמידי חכמים, אבער ביליגע מענטשן איז נישט גענוג צוויי מענטשן מיט א פרוי, ווייל זיי נישט קיין שומרים איינער פון צווייטן, דאס האב איך אויך געוואלט ברענגען א ראיה פון סוטה אז דארט שטייט אין די משנה אז אז מען האט געגעבן א תלמיד חכם, זאגט מען דארט איז נישט קיין ראיה תלמיד חכם ווייל דארט דארף מען וויסן וואס צו זאגן די הלכות פאר די מאן מיט די ווייב, און און וועגן דעם דארף מען דווקא א תלמיד חכם, א ראיה האסט נישט, קען זיין די הלכות זענען אמת, אבער א ראיה פון סוטה איז נישט דא. האלט מען דא דף פ"א עמוד א', אויבן, רב ורבי יהודה וקאזלא באורחא. רב און רבי יהודה זענען געגאנגען אויפן וועג, הוה קאזלא איתתא קמייהו, געווען א פרוי וואס איז געגאנגען אין front פון זיי. אמר ליה רב לרב יהודה, האט רב געזאגט פאר רבי יהודה, דל כרעיך מקמי גיהנום. walk שנעלער, לאמיר bypass ן די פרוי, מקמי גיהנום, meaning דא דא א חשש עבירה, און ממילא לאמיר נישט בלייבן אין די situation. איז אמר ליה, והא מר הוא דאמר בכשרים שפיר דמי. פון דיר, דו ביסט דער, יא קוק פריער, אמר רב יהודה אמר רב, רבי יהודה דער וואס זאגסט נאך פון רב, דער רבי יהודה וואס זאגסט נאך פון דער רב, דו האסט, איך האב געהערט פון דיך ווי דו זאגסט אז די גאנצע פראבלעם אז אז שתי אז צוויי מענער מעגן זיך יא מייחד זיין מיט א פרוי אויב די צוויי אידן זענען כשר'ע אידן און אונז זעמיר כשר'ע אידן. אמר ליה מי יימר דבכשרים כגון אנא ואת, ווער זאגט אז די כשרים וואס איך האב געזאגט האב איך געמיינט מענטשן אזוי ווי איך און דיך, אפשר איז עס אלא כגון מאי, נאר וועם דען, כגון רבי חנינא בר פפא וחביריו, אפשר איז ממש ווי גרויסע צדיקים, ממש די גרעסטע צדיקים אין די וועלט, איז אפשר נאר זיי איז מעגן זיך מייחד זיין מיט צוויי מענער מיט איין פרוי. למעשה עס איז זיכער א חסידות וואס ער זאגט, ווייל לכאורה די הלכה פון די משנה רעדט נישט נאר פון די גרעסטע צדיקים אין די דור, אפילו רב רעדט נישט פון די גרעסטע צדיקים אין די דור, נאר נאר ער זאגט אז אונז דארף מען חושש זיין פון די גרעסטע חשש עבירה, ווייל א מענטש ווייסט קיינמאל נישט פון זיך, דאס איז בעצם די גאנצע idea פון די גאנצע בלאט וואס גייט יעצט קומען, איז אז אל תאמין בעצמך עד יום מותך, קיינער איז נישט above גארנישט, און אפילו די גרעסטע צדיקים זענען נישט above דעם, זעסט דא, עס חושש, ס'איז דא דא גיהנום, ער פילט גיהנום, נישט ער און נישט ער זענען צוויי גרויסע הייליגע אידן, אבער עס איז דא גיהנום ווייל ס'איז דא א חשש עבירה, מ'דארף אוועקלויפן דערפון, און וועגן דעם זאגט ער אז קען זיין כשרים מיינט נאר די גרעסטע כשרים אין די וועלט, אבער אונז דארף מען אכטונג געבן. אמר רב מלקין על היחוד, אויב איינער האט זיך מייחד געווען מיט א פרוי, איז אויף יחוד אליין דארף מען געבן מכות, איז נישט מכות ל"ט מלקות אין די תורה, מכות מרדות, מכות מרדות מיינט די רבנן'דיגע מלקות, און עס טוט פונקט אזוי וויי, נאר קען זיין עס טוט נישט פונקט אזוי וויי, אבער עס איז עס איז מלקות, אבער עס איז נישט מלקות מן התורה, עס איז מלקות מן דרבנן. ניין, עס האט נישט קיין שום, עס האט נישט קיין נאמען. אמר רב מלקין על היחוד, ואין אוסרין על היחוד, אבער מען אסר'ט נישט א פרוי אויף איר מאן, א פרוי א אשת איש וואס איז זיך מייחד מיט א אנדערע מאן, איז מען אסר'ט איר נישט וועגן זי האט זיך מייחד געווען, ווייל יחוד מיינט נישט אז ס'איז געווען דא עפעס, אבער נאכאלץ יחוד איז א געמיינע זאך, וועגן דעם היות מען טאר איז נישט דא א איסור דרבנן מען טאר זיך נישט מייחד זיין, איז אויב ס'איז א אשת איש איז קען זיין אפילו מער פון דעם, ס'איז מער חמור פון דעם, איז על כל פנים געבט מען מלקות אויף יחוד אבער מען אסר'ט נישט א פרוי, מען אסר'ט נישט א פרוי וועגן יחוד. אמר רב אשי, לא אמרן אז מען געבט מלקות ביי יחוד אלא ביחוד פנויה, דאס איז נאר א פנויה, ס'איז נאר א פרוי וואס איז נישט חתונה געהאט, אבל ביחוד אשת איש לא שלא תהא מוציא לעז על בניה, ביחוד אשת איש איז דא א פראבלעם צו געבן מלקות, ווייל די גאנצע שטאט וועט הערן אז די פרוי האט יעצט באקומען מלקות ווייל זי האט זיך געדרייט מיט יענעם, נו, און אפאר חדשים שפעטער האט זי געהאט א baby, דער קינד אוודאי א ממזר, איז וויל מען נישט מען זאל אזוי זאגן, איז וועגן דעם א אשת איש געבט מען נישט קיין מלקות אויף יחוד. ווייל איך וויל נישט מ'זאל מוציא לעז זיין אויף די קינדער, איך ווייס נישט אז זי איז געזינדיגט מיט יענעם, און אפילו זי איז געזינדיגט מיט יענעם איז נאך מסתם די baby נישט יענעמ'ס, די baby איז פון די מאן, און ממילא דו קענסט נישט סתם מאכן א קול אויף מענטשן זענען ממזרים, איז וועגן דעם אויף א אשת איש געבט מען נישט קיין מלקות. אביך די אשת איש לא שתתה מוציא לעז על בניה, מר זוטרא מלקה ומכריז, מר זוטרא האט אבער יא מלקה געגעבן מלקות אפילו ביי אשת איש, און ער האט אויסגערופן אז די סיבה פארוואס איך געב מלקות צו די פרוי איז נישט ווייל זי האט מזנה געווען, כ'ווייס נישט ווי מזנה געווען, נאר איך מען געבט איר מלקות וועגן, נישט ווייל זי האט זיך מזנה, נישט ווייל ווייל זי האט מזנה געווען, נאר ווייל זי האט זיך מייחד געווען, און ממילא מ'זאל קיינער זאל נישט טשעפענען אירע קינדער. אמר רב נחמן בריה דרב אשי, מר נמי לילקי ולכריז, דו אויכעט זאלסטו געבן מלקות, און זאלסט מכריז זיין אז די מלקות איז נישט פאר נישט פאר א ביאת איסור, ס'איז פאר יחוד. האט ער געזאגט אמר ליה איכא דשמע בעי ולא שמע בעי, איך וויל נישט נעמען די אחריות ווייל איך האב מורא אז מענטשן וועלן הערן אז די פרוי האט באקומען מלקות און מענטשן וועלן נישט הערן אז איך האב מכריז געווען, איז יעדער איינער וועט נאר געדענקן די מלקות און וועט זאגן אז אירע קינדער זענען ממזרים און דאס וויל איך נישט טון. אמר רב, מלקין על לא טובה השמועה. נישט נאר אויף א יחוד, אויף יחוד געבט מען מלקות, אונז האבן געשמועסט יחוד דפנויה געבט מען מלקות, דא וואס געבן מלקות אויף יחוד אשת איש מיט א הכרזה, אבער אויך אויף לא טובה השמועה. איינער וואס דרייט זיך ארום אויף אים א שמועה אז ער טוט געמיינע זאכן, איז דא מלקות אויף דעם. יעצט לאמיר זאגן ס'מיינט נישט איין מאל, א שמועה איז אויך נישט אויף איין מאל, א שמועה מיינט דער מענטש טוט ביליג, ער דרייט זיך, יא, ער דרייט זיך ביינאכט, טוט וואס ער טוט, און נארמאל מענטשן ווייסן, מענטשן ווייסן, מענטשן וואס לעבן א געוויסע life style, איז מען, די גאס רעדט, איז איינער וואס די גאס שמועסט אז דער מענטש לעבט א א ביליגע life style, געבט מען אים מלקות, פאר לא טובה השמועה. מען הערט נישט קיין גוטע זאכן אויף דיך, מען געבן פעטש. וואס? נאכאמאל, פארוואס זאגט מען, עס איז דא א סיבה וואס מען רעדט אזוי, יא? וואס הייסט? ס'איז נישטא קיין proof, א שמועה מיינט עס נישטא קיין proof. וואס מיינט א שמועה? אין הכי נמי, א שמועה מיינט, א שמועה מיינט נישט איינמאל איינער האט עפעס געזאגט, גערעכט, א שמועה מיינט די גאס שמועסט. די גאס שמועסט נישט בדרך כלל פון סתם גארנישט. איין מינוט. ס'איז דא א, ס'איז דא, ס'איז דא אזוי. ס'איז דא א מענטש וואס האט שונאים. עס האט צוטון מיט א גמרא ערגעץ אנדערש אויך. ס'איז דא איינער וואס האט שונאים. איז דארט אין הכי נמי. איינער וואס האט שונאים איז נישט, ווייל מ'וועט זאגן אז זיינע שונאים האבן ארויסגעלייגט א קול. אבער נארמאל, דאס אלץ א חלק פון די שמועה. meaning, אויף א נארמאלע אופן, איז דא איינער וואס איז זייער א powerful מענטש, איז אויף אים וועט ארויסקומען א שמועה מארגן, ווייסט און האט ער דאס, פיין, מ'וועט נישט נעמען ערנסט, און נישט נאר דעם, די מענטשן וואס זאגן איבער די שמועה, נארמאל נעמען עס אויך נישט אינגאנצן ערנסט, ווייל יעדער איינער ווייסט האט א סכסוך מיט יענעם, אבער איינער וואס לעבט א געוויסע, אונז אלע קען מיר אים, אונז אלע ווייסן די וועג ווי ער רעדט, די וועג ווי ער דרייט זיך, און יעדער ווייסט וואס ער טוט ביינאכט, און ער post עס אויף זיין Instagram, meaning ער post נישט ממש די גרויסע עבירות, אבער ער post די קליינע עבירות, אזעלכע מענטשן אויב די גאס שמועסט אז דער מענטש לעבט זיך געוויסע עבירות, איז אזא מענטש נעמט בית דין אריין און מען געבט אים פעטש, מען זאגט shape up, מען טוט נישט אזא זאך, און דאס. פיין דאס איז איז לאמיר גיין, אמר איז אמר רב מלקין על לא טובה השמועה, שנאמר אל בני כי לא טובה השמועה, ער זאגט ניין, ניין מיינע קינדער, עלי זאגט פאר זיינע זין, איך האב געהערט נישט קיין גוטע זאכן, איז וועגן דעם איז איז יא. זה אל בני איז א לשון פון א לאו כאילו אז מ'געבט מלקות וועגן א לא טוב השמועה. מר זוטרא מותיב לה אפסירה על כתפיה, ער פלעגט נעמען א א א רצועה, יא דאס מ'שלאגט, א whip, יא פלעגט מען דאס פלעגט ער שלאגן, און ער פלעגט זאגן בשעת'ן שלאגן פאר לא טוב השמועה, פלעגט ער זאגן די פסוק, מקרי ליה על בני, פלעגט ער זאגן די פסוק, על בני כי לא טובה השמועה, ווען ער פלעגט געבן די מלקות זאלסט וויסן אז דו באקומסט מלקות לאו דווקא ווייל דו האסט געזינדיגט, דו האסט באקומען מלקות ווייל די גאנצע שטאט שמועסט אז דו זינדיגסט, ביסט א ביליג ביסט דאס, פיין. אמר רבה בעלה בעיר אין חוששין משום יחוד, אויב די מאן איז אין שטאט איז דעמאלטס איז דא א איז דעמאלטס איז איז האבן זיי מורא צו זינדיגן, איז ער קען אריינקומען any second, איז דעמאלטס איז נישט דא קיין חשש פון נישט דא קיין איסור יחוד, לכאורה לויט תוס', ס'נישט דא קיין איסור יחוד, אמר רב יוסף, פתח פתוחה לרשות הרבים אין חוששין משום יחוד, אויב די טיר איז אפן צו די רשות הרבים, איז דעמאלטס איז נישט דא קיין חשש פון יחוד, ס'איז א public פלאץ, מענטשן קוקן, מענטשן זעען, איז דעמאלטס נישט דא קיין חשש פון יחוד. מענטשן קענען אריינקומען. ר' בייבוי איקלע לבי רבי יוסף, ר' בייבוי איז א זון פון אביי, און ער, רבי יוסף איז דער רבי פון אביי, רבה רבי יוסף זענען די רביס פון אביי, איז ער געווען זייער היימיש דארט אינדערהיים, און אויפגעוואקסן אין איין שטאט, ער איז מסתם זיך געדרייט און געשפילט דארט און דאס איז געווען אלס קינד, איז דא איז ער אן adult, איז יעצט איז ער געקומען איז איינגעשטאנען ביי רבי יוסף אינדערהיים. וואס איז די כרך ריפתא, איז זיי האבן געגעסן צוזאמען א סעודה, און נאכדעם אמר איז און basically רבי יוסף מיט זיין ווייב זענען געקומען עסן lunch מיט אים אויבן, זיי האבן אים גע host, זיי זענען געווען אויבן אויף די top שטאק, ער, זיי האבן די apartment, זיי האבן אים געגעבן א יחידה אויבן, און נאכדעם זענען זיי אראפגעגאנגען אונטן, נאך מען האט געגעסן lunch זענען זיי אראפגעגאנגען אונטן, האט רבי בייבוי געזאגט פאר זיי, נעמטס אוועק די לייטער, רבי יוסף איז געגאנגען אין ישיבה, געווען ראש ישיבה, געגאנגען אין ישיבה, און האט ער זיי געזאגט נעמט אוועק די לייטער, ער וויל נישט זיך מייחד זיין מיט מיט זיין ווייב. איז זאגט די גמרא לכאורה וואס איז די פראבלעם? יא אמר להו שקילו דרגא מתותיה בייבוי, נעם אוועק די לייטער דארט פון פון בייבוי. פרעגט די גמרא והא רבה בעלה אין חוששין משום יחוד? אז רבה האט דאך געזאגט נישטא קיין פראבלעם מיט בעלה בעיר, ער גייט נישט ארויס פון שטאט, ער גייט אין בית מדרש next door, וואס איז די גרויסע פראבלעם? זאגט די גמרא שאני ר' בייבוי דשזוינא הוה וגייסא ביה, ער איז געווען זייער היימיש מיט איר, ער איז געווען היימיש מיט איר, זיי האבן זיך גוט געקענט, און זי האט זיך געזען, זי איז, זאלסט פארשטיין, זי איז, קען זיין רבי יוסף'ס ווייב אסאך יונגער פון אים, זי איז זיין עידזש, זיי האבן זיך גוט געקענט, האבן געהאט געקענט זיין ביזנעס צוזאמען, whatever it was, זיי זענען געווען זייער היימיש, און היות זיי זענען געווען היימיש איז דעמאלטס אפילו בעלה בעיר דארף מען חושש זיין, ווייל די מער איז, די מער היימיש מען איז, איז די מער, אין הכי נמי, פאר צוויי פרעמדע מענטשן וואלט עס געהאלפן, אבער דא דארף מען א עקסטערע שמירה. און דאס איז הלכה למעשה. די הלכה איז אז אפילו בעלה בעיר איז א איז נארמאל איז אויף א נארמאלע אופן איז בעלה בעיר נישטא קיין פראבלעם פון יחוד איז די הלכה איז אויב מענטשן זענען זייער היימיש איינער מיטן צווייטן איז דעמאלטס איז דא א פראבלעם אפילו בעלה בעיר און דאס איז נוגע מסתם מענטשן secretaries אדער אזעלכע זאכן וואס מענטשן ארבעטן א גאנצן טאג צוזאמען האבן א היימישקייט איז דעמאלטס איז א געוויסע פטור וואס איז דא נארמאל אין די חסידות איז נישט דא אויף אזא אופן און די זאכן דארף מען וויסן און מען דארף אכטונג געבן. אמר רב כהנא, אנשים מבחוץ ונשים מבפנים, דא דא בעצם צוויי, ס'דא א א לכאורה די הויז מיט די courtyard מסתם רעדט מען אויף אזא אופן, אדער קען זיין צוויי צימערן אין א הויז, א אינעווענדיגע צימער מיט א אינדרויסענדיגע צימער, די point פון די אינעווענדיגע און אינדרויסענדיגע צימער מיינט אז דער פון אינעווענדיג דארף נוצן די אינדרויסענדיגע צימער ארויסצוגיין, אבער דער וואס אינדרויסן האט נישט קיין שום ביזנעס בעצם צו זיין אינעווענדיג, right? איז איז רעדט מען פון דא פון ס'איז דא א אינדרויסענדיגע צימער און א אינעווענדיגע צימער, די הלכה איז אזוי, אויב נשים, אנשים מבפנים ונשים מבחוץ, חוששין משום יחוד, אויב די מענער זענען אינעווענדיג, נאר לאמיר בכאן, אנשים מבחוץ, די מענער זענען אינדערויסן, ונשים מבפנים, און די פרויען זענען אינעווענדיג, איז דעמאלטס וואס גייט געשען איז אזוי, א מאן האט נישט צו זוכן אריינצוגיין, ממילא גייט גייען די מענער נישט אריין אינעווייניג, דאס איז נישט קיין פראבלעם, די נשים דארפן דאך ארויסגיין אינדרויסן, גייט איין פרוי ארויסקומען אזוי one by one, און ס'וועט ארויסקומען א פרוי, איז נישטא קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל יא אויב די פרויען זענען אינעווייניג און די מענער זענען אינדערויסן איז נישט קיין פראבלעם ווייל די פרויען וואס גייען ארויסקומען איז דא אסאך מענער מיט איין פרוי דאס איז נישט קיין פראבלעם פון יחוד ווייל זיי שעמען זיך איינער מיטן צווייטן און און איז נישט קיין פראבלעם אבער אויב די פרויען זענען אינדערויסן און די מענער זענען אינעווייניג גייט ארויסקומען איין מאן אויפאמאל ס'וועט ארויסקומען א מאן און ער דארט זיך מייחד זיין מיט אסאך פרויען איז דאס אסור ווייל איין מאן מיט אסאך פרויען איז דא איסור יחוד וועגן דעם אויב די אויב די מענער זענען אינעווענדיג איז א פראבלעם. ווייל איין מאן גייט ארויסקומען גייט זיך מייחד זיין מיט אסאך פרויען, אבער די פרויען זענען אינעווענדיג איז נישט קיין פראבלעם, ווייל א פרוי גייט ארויסקומען דא מיט אסאך מענער. יא, אמר רב כהנא אנשים מבחוץ ונשים מבפנים אין חוששין משום יחוד. אנשים מבפנים ונשים מבחוץ חוששין משום יחוד, וואס? במתניתא תנא איפכא, אבער זיי האבן געזען א ברייתא וואס זאגט פארקערט ווי אים, אז וואס? אז אויב די. אויב די מענער זענען אינעווענדיג איז דא א פראבלעם פון יחוד, אויב I'm sorry, אויב די פרויען זענען אינעווענדיג איז דא א פראבלעם פון יחוד, ווייל ס'קען זיין אז א מאן עט זיך עט אריינגיין דארט, קיינער וועט נישט זען, עט זיך אריינגנב'נען דארט, און ממילא עט זיין א פראבלעם פון יחוד, ווייל ער גייט זיך אריינגנב'נען דארט אין די פרויען'ס צימער, און נאכדעם וועט זיין א פראבלעם. עס איז נישטא קיין פראבלעם אויב א פרוי קומט ארויס, ווייל דארט איז דא אסאך מענער. די פראבלעם איז א מאן גייט אריין. יא? יעצט פארקערט איז נישט קיין פראבלעם, אויב אויב וואס? אויב די מענער זענען אינעווענדיג און די פרויען זענען אינדערויסן, אויב די מענער זענען אינעווענדיג און די פרויען זענען אינדערויסן, איז נישט קיין פראבלעם, ווייל אז ווען לכאורה דארט איז יא זאל אויך זיין א פראבלעם, ווייל די מאן איינער גייט ארויס גיין אינדערויסן, אבער למעשה מען גייט ארויס גייען ארויס אפאר מענטשן, און זיי טראכט אזוי ווי פונקט אזוי ווי איך גיי ארויס גייט נאך איינער ארויס קומען די נעקסטע מינוט, ממילא איינער פון די צווייטע האט דאך יא א בושה, יעצט פון אסאך פרויען האט ער נישט קיין בושה, אבער איין מאן פון א צווייטע מאן האט יא א בושה, היות דאס איז די וועג ארויסצוגיין, גייען אפאר מענטשן ארויסגיין, מה שאין כן די וועג אריין, קיינער גייט נישט אריין, יא אויב די פרויען זענען אינווענדיג גייט ער דאך נישט אריין, ממילא בקיצור דא ס'דא א סיבה צו זאגן אויף ביידע אופנים פארוואס זאל זיין א חשש each way, איז וועגן דעם זאגט די גמרא, אמר אביי השלם רב כהנא הכי ותנא מסכתא איפכא, אנא נעביד לחומרא, איך טוה ווי חומרא אויף ביידע אופנים, און אויב ס'איז דא א אופן א חשש יחוד פון איינע פון די אופנים איז זאל מען נישט זאל מען נישט זיין אין אזא situation. און איז פיין. איז אביי דייר גילפא רבא דייר קנה. ווען ס'איז געווען א public event איז פלעגן אביי און רבא ביידע שטעלן מחיצות. ס'זעט נישט אויס די מחיצות איז געווען מ'זאל זיך נישט זען. די מחיצה איז געווען אז אז זאל מאכן noise אויב איינער וויל cross ן די מחיצה, ס'איז געווען ער פלעגט לייגן כלי חרס אדער אזעלכע קנים אזוי bamboos וואס זאל ס'מאכט noise ווען מ'רוקט עס, איז דעמאלטס אויב איינער אויב איינער האט זיך גערוקט אויב איינער האט זיך גערוקט האט מען געהערט, אבער די קנים וואס מ'האט געלייגט זענען געווען לכאורה נישט מורא'דיג הויעך, די point איז נישט געווען אז לכאורה זאל נישט שמועסן, די point איז געווען אז זאל נישט זיין קיין עבירה זאל נישט cross ן די barrier, אזוי מיין איך איז די משמעות דא. איז יא שאם יבואו זה אצל זה יקשקשו וישמעו קול, אזוי זאגט רש"י, זאל מאכן noise. פיין. אמר אבין סקבא דשתא ריגלא, די sensitive part פון די יאר, basically די part פון די יאר וואס דארט געשעט די מערסטע מכשולות, איז יום טוב, יום טוב רעדט מען א גרויסע דרשה, די גאנצע עולם קומט אין בית מדרש, די מענער מיט די פרויען, ביידע קומען הערן די דרשה, און דעמאלטס איז איז דעמאלטס mingle ט מען, נאטירליך איז די פראבלעם איז אז זאכן גייען out of control איז וועגן דעם יום טוב איז א שווערע season דאס איז וואס ער זאגט יום טוב איז א שווערע season און וועגן דעם זאגט תוס' פאסט מען בה"ב וועגן מענטשן ווערן נכשל יום טוב און און דאס און וועגן דעם דארף מען לייגן געוויסע barriers אין פלאץ זיכער צו מאכן אז די זאכן געשעען נישט. וואס? ניין, אונז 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 לייגן מיר שוין געוויסע barriers אין פלאץ וואס זאל יא, יעצט נאכאמאל barriers מיינט נישט מ'דארף ווערן משוגע, אבער מען לייגט אונז לייגן מיר געוויסע barriers אין פלאץ אז די זאכן זאלן נישט געשען, אויך היינט די culture איז אביסל אנדערש, אבער בעצם איז יא. הנך שויתא, יעצט די point פון די אלע גמרות איז אז דארף מען ערשטנס מורא'דיג דאנקבאר זיין אז חזל האבן אונז געלאזט די בלאט ווייל היינט וואלט מען געסענסערט די בלאט, קיינער וואלט קיינמאל נישט אריינגעלייגט די בלאט אין שס, די קומענדיגע בלאט. די די נקודה איז אז אונז assume ען אז יעדער ערליכע איד וואס אונז קען מיר האט נישט קיין יצר הרע'ס און און אונז עפעס wrong מיט אונז אז אונז בעצם האמיר basic basic יצר הרע'ס. וואס מ'דארף וויסן דערפון איז בעצם צוויי זאכן, ערשטנס, גרויסע מענטשן האבן אויך גרויסע יצר הרע'ס, נישט נאר דעם, זיי האבן גרעסערע יצר הרע'ס בעצם, ווייל ס'איז דא א קאנצעפט ווי כל גדול מחברו יצרו גדול הימנו, און מצד שני דארף מען וויסן אז זיין א ערליכע איד איז נישט קיין סתירה צו האבן א גרויסע יצר הרע, און קענסט זיין זייער א ערליכע איד וואס באמת try ט יעדן טאג צו טון די ריכטיגע זאך, און האסט זייער ביליגע נידריגע יצר הרע'ס, אזוי איז די מציאות, און ס'איז נישט something to be ashamed for, נאר ס'איז עפעס וואס איז טבע פון א מענטש צו לייגן געוויסע זאכן אין פלאץ און זיך נישט פאפן. פאפ נישט דיך, פאפ נישט מיך, קיינער ווערט נישט געפאפט, זעמיר אלע דא adults און יעדער איינער פארשטייט אז אונז אלע האבן זייער basic יצר הרע'ס. און דאס איז טבע פון אונז צו לייגן געוויסע barriers אין פלאץ. ווען איינער וועט דיך זאגן אז איך האב נישט קיין צייט, איך בין אזא busy מענטש, איך האב נישט קיין צייט צו זינדיגן, eye to eye man to man, איז garbage. יא? ס'איז baloney. איז ס'איז נישט נאר פארוואס א מענטש דארף לייגן א פילטער אויף זיין phone, ס'איז נישט נאר פארוואס א מענטש דארף לייגן אין זיין אפיס געוויסע barriers צו וויסן, ס'דארף, ס'איז ביסט נאריש אויב נישט, ביסט עפעס above דעם, דו ביסט נישט above דעם, איך בין נישט above, קיינער נישט above דעם, דו ארבעטסט מיט א מענטש זי 8 שעה א טאג, דארפסט א שמירה, ס'איז נישט קיין joke, דו דארפסט, דו דארפסט טון געוויסע, דארפסט אראפלייגן געוויסע workplace ethics וואס זאל מחייב זיין יעדעם איינעם אין די אפיס, און און ס'איז נישט קיין joke, כ'מיין למשל מיין שווער האט געהאט אין זיין אפיס איז געווען דארט בעיקר פרויען זענען אפיס מיט זייער אסאך פרויען און אפאר מענער, איז נישט געווען קיין טירן אויף די מענער'ס אפיס, אזוי האט ער איך בין אין זיין אפיס נישט געווען קיין טירן, און ס'איז א ס'איז דא איך ווייס אז ס'איז דא איינער דא אין שטאט איך ווייס נישט אבער איך ווייס אז ער האט זיין אפיס איז געמאכט פון גלאז, קען עס אייביג זעהן, נישטא קיין זאך, ס'איז א צוגעמאכטע צימער, אבער זענען זאכן וואס מענטשן דארפן, די מענטשן וואס האבן דאס האבן מער נאר אויף א last name basis, ס'איז זאכן וואס מען דארף, מען דארף עס אוועקשטעלן, מען דארף עס אוועקשטעלן ווייל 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 ס'איז דיך אדער מיך, ווייל אונז זעמיר אלע human, און איינער וואס גייט גייט מתכחש זיין צו דעם איז א גרויסער נאר, און ער זוכט זיך סתם צרות, און ממילא איך זוך דאס איז נישט קיין joke, און וואס די גמרא מ'גייט יעצט זעהן איז אז קיינער איז נישט הייליג גענוג, קיינער ווערט נישט פטור פון גארנישט. און עס איז באמת א מורא'דיגע זאך, עס ליגט א געוואלדיגע חיזוק אין דער גמרא, אז זעסט די גרויסע הייליגע צדיקים, אבער אבער סוף כל סוף אל תאמין בעצמך עד יום מותך. הנך שויתא דאתאי לנהרדעא, ס'איז געווען שבויים, פרויען וואס זענען געווען אין געפענגעניש, וואס מ'האט זיי אויסגעלייזט, מ'האט זיי געברענגט אין שטאט אין נהרדעא, אסקינהו לבי רבי עמרם חסידא, מ'האט זיי גענומען צו די רבי, צו די רבי אינדערהיים, רבי עמרם חסידא איז געווען דער גרויסער חסיד, מ'האט גענומען די פרויען זאלן, זאלן, מ'האט זיי יעצט ארויסגענומען פון געפענגעניש, איז ווי קען מען זיי לייגן א trustworthy פלאץ, מ'האט זיי גענומען ביי אים אינדערהיים אויף די top שטאק, איז דארט ווייטער איז געווען די, מ'האט זיי געלייגט אין די, אין די top שטאק, איז ער, איז בהדי קא חלפא חדא מינייהו, איינער פון זיי איז אריבערגעגאנגען די, די. די די פלאץ דארט ווי די מען גייט אריבער די שטאק, די כאילו די פענסטער ווי מען קומט אראפ פון. נפל נהורא איז געווארן לעכטיג די גאנצע הויז, ס'איז געווארן לעכטיג כאילו איר פנים האט געשיינט, זי איז געווען אזוי שיין, אדער אפשר ס'איז געווען לעכטיג וועגן דעם האט ער געקענט זען ווי אזוי וואס זי האט אויסגעזען ווי איז איז וועגן דעם איז שקליה ר' עמרם לדרגה איז איז רבי עמרם האט גענומען די לייטער, דלא הוו יכולין בי עשרה למדליה, ס'איז געווען אזוי heavy, 10 מענטשן פלעגן נישט קענען טראגן די לייטער, ס'איז געווען אזא heavy לייטער, איז דליה לחודיה, אבער ער האט עס געשלעפט אליין, סליק ואזיל, און ער איז ארויף, האט אנגעהויבן ארויפגיין אויף די לייטער, כי מטא לפלגא דרגא, ווען ער איז אנגעקומען אינמיטן, איפשח, האט אויסגעשפרייט זיין פיס, רמא קלא, האט אנגעהויבן שרייען, נורא בי עמרם, ס'ברענט א פייער ביי עמרם אינדערהיים. יא, אין יענע צייטן ס'ברענט א פייער גייט אפברענען די גאנצע שטאט. איז די גאנצע שטאט געקומען צו לויפן. אתו רבנן אמרי ליה כסיפתינן, האסט אונז אלע פארשעמט, איך מיין זייער נישט קיין געשמאקע מצב אז דער רבי איז יעדער איינער האט גוט פארשטאנען וואס איז דא געשען, איז האט ער געזאגט האסט אונז פארשעמט, אמר להו האסט דיך פארשעמט האסט אונז פארשעמט, אמר להו מוטב תכספו בי עמרם בעלמא הדין, אז מען זאל זיך שעמען ביי עמרם אינדערהיים, אז עמרם זאל זיך שעמען, עטס זאלט זיך שעמען מיט עמרם, אין דער וועלט ולא תכספו מיניה לעלמא דאתי, און זאל נישט זיין אין יענע וועלט, איך זאל זיך שעמען אין יענע וועלט. so ביסטו געווען א האר אוועק פון דעם, און he made a fool out of himself, און עס איז מסתם געווען זייער נישט געשמאק פאר אים די נעקסטע טאג אין בית מדרש, אבער ער האט זיך געראטעוועט מן החטא. אשבעיה דינפק מיניה, ער האט משביע געווען זיין יצר הרע זאל ארויסגיין פון אים. איך בין נישט זיכער וויאזוי מען קען דאס טון, אבער ער האט עס געטון, נפק מיניה כי עמודא דנהורא, און מען האט געזען א פייער איז ארויסגעגאנגען פון אים. איז דאס איז בעצם דער פייער, די פייער וואס איז געברענט אין אים א מינוט צוריק, יא, ס'איז דער פייער וואס ברענט, אבער ס'ברענט פון א, כאילו ס'איז א, ס'איז א העכערע פייער. איז אמר ליה חזי דאת נורא ואנא בישרא ואנא עדיפנא מינך. אין הכי נמי, דו ביסט א גרויסע פייער און איך בין א קליינע בשר, אבער at the end, I won you. ר' מאיר הוה מתלוצץ בעוברי עבירה. ר' מאיר פלעגט לאכן פון מענטשן וואס פלעגן פון עוברי עבירה. יום אחד אידמי ליה שטן קיצור בהך גיסא דנהרא. איין טאג האט ער געזען, ער האט געזען א פרוי, נישט געוואוסט ס'איז געווען די שטן, אבער ער האט געזען א פרוי אין די אנדערע זייט פון די river. לא הוה מעברה, ס'איז נישט געווען דארט קיין שיף וואס זאל אים אריבער נעמען. נקט מצרא וקא עבר. ס'איז געווען דארט, אזוי ווי מען זעט אסאך primitive פלעצער, ס'איז נישטא קיין ברידזש, איז דא אזעלכע שטריקן וואס מען ציט זיך אריבער אויף א שטריק, איז א tight rope, איז דא איין שטריק פון אונטן מיט א קליינע האלץ אזוי, און די knots אין די שטריק, מען קען זיך אנכאפן. איז אריבער געגאנגען אזוי, כל מיני צרות זיך געשלעפט, ר' מאיר, גדול הדור, דער רבי פון רבינו הקדוש האט זיך אריבער געשלעפט דארט צו גיין צו די זייט פון יענע פרוי. כמעט פלגא מצרא, און איז געווען האלב וועגס אדורך שבקי, האט די יצה ר אים אפגעלאזט. אמר, אמר, די יצה ר זאגט אים אין אויער, אי לאו דקא מכרזי ברקיעא זהרו בר' מאיר ותורתו, ווען נישט איך הער ווען א בת קול, be careful, טשעפע נישט ר' מאיר מיט זיין תורה, איז שויתי לדמך תרתי מאי, וואלט איך דיך devalued, דו וואלסט basically געווען ווערט צוויי pennies, basically איך וואלט דיך devalued, איך וואלט דיך געמאכט זינדיגן, און דו וואלסט פארלוירן אלעס וואס דו ביסט. רבי עקיבא מהלמות לוצץ בעובר עבירה, יום אחד אמר לו כי איתתא בריש דיקלא, און ער האט געזען א פרוי בריש דיקלא אין די top פון די בוים, נקטיה לדיקלא וקא סליק ואזיל, איז ארויף אויפן בוים, אדער האט אראפגענומען די בוים, און איז ארויף, און איז ארויף געקראכן אויפן בוים, כי מטא לפלגא דדיקלא שבקיה, ווייטער די זעלבע שמועס, זאגט אים די יצה ר אי לאו דמכרזי ברקיעא זהרו ברבי עקיבא ותורתו, שויתי לדמך תרתי מאי. איז על כל פנים איז דא דא דריי מעשות, יא עמרם חסידא מיט ר' מאיר מיט ר' מיט רבי עקיבא, און אונז קען מען רבי עקיבא, רבי עקיבא איז יא די אבי פון תורה שבעל פה, די רבי פון אלע רבי'ס, די רבי פון ר' מאיר יא, רבי פון ר' מאיר אויך, און גארנישט, דאס איז די דאס איז די point וואס מ'האט פריער געשמועסט. פלימו הוה רגיל, און ער האט זיי אפגעלאזט, די שאלה איז פארוואס זיי אפגעלאזט? איז ווי עמרם חסידא, גערעכט, עמרם חסידא איז א גרעסערע מעשה בעצם, אבער מהרש"א זאגט אז די סיבה פארוואס אין הימל קען מען תובע זיין אז זאל אים אפלאזן, איז ווייל לכתחילה וואלט ער נישט געדארפט האבן אזא יצר הרע, meaning אזוי, רבי עקיבא איז נישט געווען בעצם אין די situation ווי יעדע מאל ס'איז געווען א פרוי האט ער געוואלט גיין זינדיגן מיט די פרוי, right? וועגן דעמאלטס וואלט ער נישט געווען רבי עקיבא. so וואס איז דא געשען איז, ס'איז דא, ס'איז דא, די יצר האט זיך דא להדיא פארלייגט אויף אים, שלא כדת בעצם. דאס איז די נקודה דא. ער איז געווען אין א מצב וואס ער האט יארן לאנג נישט געהאט קיין הרהור עבירה. וועגן דעם האט ער געמאכט חוזק פון עבר עבירה. ווען איינער איז אין די נושא, אפילו א ערליכע איד, נארמאל איז טרעפן א ערליכע איד אויפן גאס, ער גייט נישט מאכן קיין חוזק פון איינעם וואס האט נסיונות, ווייל ער ווייסט. יעצט עפעס וואס ער פילט האט נישט קיין שייכות מיט, דארט גייט ער בארעדן. יא? ווען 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 ער גייט בארעדן איינער וואס ער פילט ער בכלל קען נישט connect ן מיט די עבירה. רבי עקיבא מיט רבי מאיר זענען ביידע אנגעקומען צו א מצב וואס דרייסיג יאר איז זיי נישט איינגעפאלן אין קאפ א הרהור עבירה. און ממילא זענען אנגעקומען צו א מצב, זיי זענען פשוט disconnected, זיי האבן נישט געקענט relate ן צו איינעם וואס האט געזינדיגט. איז וועגן דעם איז די יצר הרע געגאנגען full force, און צו א extent ווי ער האט זיי געקענט ברענגען אויך צו א הרהור עבירה, נישט נאר ער, ממש געקומען לידי עבירה. ביז דעמאלטס קומען די בת קול פון הימל, okay, גערעכט, you proved your point, אבער דו האסט קיין רעכט אים מכשיל צו זיין, נישט דו האסט קיין רעכט, קען זיין דו האסט א רעכט, אבער be careful, ס'איז מ'רעדט נישט דא פון סתם א מענטש, דא, ס'האט א ס'האט א סיבה זיך אריינצומישן, ווייל די גאנצע זאך איז געווען איז געווען וועגן וועגן דעם אז ער איז געווען אזוי גרויס. אבער אבער על כל פנים, לכאורה וואס זיי האבן געלערנט פון דעם, מ'זעט טאקע א אינטערעסאנטע זאך אויף עמוד ב', מ'וועט זען, מ'וועט אויסשמועסן דארט, אז זיי זענען למעשה זיי האבן געכאפט די message. איז לאמיר זען ווייטער. פלימו הוה רגיל למימר כל יומא גירא בעיניה דשטן. פלימו פלעגט זאגן יעדן טאג אז דאס איז א שפיז אין די אויגן פון די שטן. יום אחד מעלי יום כיפור איז געווען ערב יום כיפור אידמי ליה כעניא. איז געווען א ארעמאן האט אים געקלאפט אין די טיר. אתא קרא אבא ואפיק ליה ריפתא האט אים געגעבן ביי די טיר א שטיקל ברויט. אמר ליה, יומא כי האידנא כולי עלמא גואי, א טאג ווי היינט, א סתם א טאג, א עני קלאפט אויפן טיר געבט מען אים ברויט, אבער היינט עסט מען סעודות, יעדער זיצט ביים טיש, יעדער איז יעדער איז אינעווענדיג, כולי עלמא גואי, יעדער איז אינעווענדיג ואנא אבראי און איך דארף דארף עסן מיין ברויט אינדערויסן, נו. עייליה האט ער אים געגעבן וקריבא ליה ריפתא האט ער אים געגעבן ברויט. אמר ליה, יומא כי האידנא כולי עלמא אתכא ואנא לחודאי, איך זיץ אליין יעדער זיצט ביים טיש, אתויי אותביה אתכא, מען האט געזעצט ביים טיש. הוה יתיב מלי נפשיה שחינא וכיבא. איז ער האט זיך געמאכט, מען האט געזעצט ביים טיש, און מען האט געזען אז ער איז געווען פול מיט קרעץ, פול מיט pimples, ער האט אויסגעזען disgusting, נישט געקענט עסן. וקעביד בי מילי דמעות, און ער האט געמאכט מיסע מיסע sounds מיט אזעלכע מיני זאכן, די pimples האבן ארויסגעגעבן אזעלכע מיסע זאכן, איז האט מען אים געזאגט תיב שפיר, זיץ, רבי זיץ דיך דארט bother אונז נישט, מען האט נישט געקענט עסן, ב ה, אמר לי הב לי כסא, ברענג מיך א cup וויין, יהביה ליה כסא, איך מיר, האט ער ארויסגעקאפט שדי ביה כיכא ונירא, כיכא, ער האט אריינגעקאפט. אריינגעשפיגן אין די אין די קאפ האט ער ארויסגעשפיגן כל מיני זאכן איז נאך ריבאי מען האט אים אנגעשריגן אז זיצט נארמאל מען קען נישט עסן שקי און מיס האט ער זיך געמאכט כאילו ער איז געשטארבן איז הוה קאמרי פלימו קטיל גברא פלימו קטיל גברא איז מיר אלע מענטשן אין די גאס האבן געשמועסט אז ס'דא א מענטש געקומען צו פלימו אינדערהיים און ער ליגט טויט און ס'האט נישט געטויגט. ער האט מורא געהאט אז מ'גייט אים דא אינקרימינעיטן פארן הרג'נען א מענטש. ערק ותשי נפשיה בבית הכסא. איז ער זיך געגאנגען באהאלטן דארט אין די בית כסא. בית כסא איז געווען א ערי הויז דארט נישט דא סתם מענטשן דארט. איז האט ער זיך באהאלטן. אזל בתריה. נפל קמיה. יא, איז די די טויטע איז דארט איז דארט געווען און מ'האט אים געזען און ער זעט אים דארט איז ער איז אים נאכגעגאנגען ביז כסא איז חזייה דהוה מצטער האט ער געזען איז די שטן האט געזען ווי פלימו זיצט דארט און ער איז זיך די געזונט גלי ליה נפשיה האט ער געזאגט ווער ער איז אמר ליה מאי טעמא אמרת הכי. פארוואס זאגסטו יעדן טאג אזעלכע זאכן? פארוואס זאגסטו דו שעלטסט מיך יעדן טאג גירא בעינא דשטנא? ס'איז נישט שיין, נישט שיין אזוי צו רעדן. זאגט די וועלט היכי אימא, איך דארף עפעס זאגן, איך דארף, איך וויל, איך ארבעט אויף זיך, מנהג ס'איז געווען א, יעדן טאג פלעגט ער זיך אויפשטעלן און פלעגט שרייען, שפיזן, יא, גירא בעינא דשטנא. און די שטן האט נישט ליב ווען מ'רעדט אזוי. האט ער אים געזאגט, וואס זאל איך זאגן? איך דארף דאך מאכן א statement, איך דארף זאגן עפעס. האט ער געזאגט, אמר ליה לימא מר רחמנא ניגער ביה לשטן, יא, יגער השם בך השטן, די אייבערשטער זאל זאל אנשרייען די שטן. אבער basically, ס'איז נישט גוט אז זאלסט אזוי זאלסט אזוי זאגן גירא בעינא דשטן. אבער again, לכאורה די moral פון די מעשה איז אז יעדן טאג איז עס א form פון conviction, פון זיך אוועק שטעלן און זאגן גירא בעינא דשטנא, די point איז אז יעדן טאג האט ער געמאכט נאך א נאך א קבלה בעצם, אז היינט גיי איך נישט זינדיגן, היינט גיי איך דאס, דאס איז רב חייא בר אשי הוה רגיל כל עידן דהוה נפיל לאפיה, יעדע מאל ביי נפילת אפיים וואס דעמאלטס קען מען דאווענען, פלעגט ער זאגן הוה אמר רחמנא יצילני מיצר הרע. אייבערשטער זאל מיך ראטעווען פון די יצר הרע. יום אחד שמעתינהו דביתהו, האט זיין ווייב געהערט ווי ער זאגט רחמנא יצילני מיצר הרע. יעצט האט זיין ווייב געזאגט, איך פארשטיי נישט. אמרה מכדי, הא כמה שני דפריש ליה מינאי, נאך אפאר יאר וואס ער וואוינט שוין נישט מיט מיך, איז פורש פון מיר. זי האט געהאלטן די סיבה וואס ער איז נישט פורש פון אים, איז ווייל ער איז שוין אלט, און ס'ברענט אים שוין נישט, ער האט נישט קיין כח, ער האט נישט קיין יצר הרע, ס'ברענט אים נישט. און יעצט מאי טעמא קאמר הכי? וואס איז פשט ער בעט נאך אריין יצר הרע? עס מאכט נישט עפעס מאכט נישט קיין sense. פיין. וואס האט זי געטון? איז יום אחד הוה קא גריס בגינתיה, ער איז געזעצן און געלערנט אין זיין גארדן אינדרויסן, קשטה נפשה, האט זי זיך מקשט געווען, זיך אנגעטון שיינע קליידער, perfume, איז חלפה ו ותניא קמיה, זי איז אריבערגעגאנגען front פון אים. אמר לה מאן את, ווער ביסטו? זעהט זיך אויס זי האט אויסגעזעהן אזוי אנדערש, איז אמרה אנא חריתא דהדרא מיומא, איך בין חריתא געווען די זונה פון די שטאט, איז איך בין צוריק געקומען איך בין דא, טאמער האט האט ער איר תובע געווען לדבר עבירה, אמרה ליה אייתי ניהלי לך לרימונא דריש תסיסא, ברענג מיך די רימון דארט פון די שפיץ בוים. פיין. שבת איז איז ער ארויף אויבן, איז הא? איז ארויף געשפרינגען, אזל אתייה ניהלה האט ער עס איר געברענגט. אין די end פון די מעשה שטייט נישט, אבער די end פון די מעשה קענסטו assume ען אליין. און לכאורה וואס איז דארט געשען איז אז זיי זענען געווען צוזאמען. פיין. כי אתא לביתיה, הוה קא שגרא דביתהו תנורא. זי האט אנגעצינדן די אויוון, זי האט עפעס געוואלט, זי האט געקאכט supper. איז סליק, איז ער ארויפגעגאנגען וקא יתיב בגויה האט זיך אריינגעזעצט אין די אויוון. אמרה ליה מאי האי, וואס טוסטו? דו גייסט דיך הרג'נען, וואס טוסטו? אמר ליה הכי והכי הוה מעשה, האט איר פארציילט וואס איז געשען היינט. און וועגן דעם איז ער קען נישט לעבן מיט זיך, און ער וויל זיך הרג'נען. אמרה ליה אנא הואי, עס איז געווען מיך. לא אשגח בה, האט איר ignore ט. עד דיהבה ליה סימנים ביז ער האט איר געגעבן, זי האט אים געגעבן סימנים אז זי האט געוויזן אז עס איז טאקע געווען אים, אז עס איז געווען איר. אמר לה, ס'איז נישט, ס'איז נישט גענוג, אנא מיהא לאיסורא יכיבנא. איך האב איך האב געמיינט צו טון א עבירה, ביסט גערעכט למעשה צום סוף האב איך נישט געזינדיגט, און איך גלייב דיך, אבער איך האב געוואלט זינדיגן, איך איך בין געווען בדעת חוטא צו זיין. כל ימיו של אותו צדיק היה מתענה עד שמת באותה מיתה. לכאורה וואס איז געשען איז פון די וואס ער האט זיך אפגעבריהט originally אין די אויוון, איז ער געווארן א infection און ער איז געשטארבן פון דעם. און אבער ביז די point ווי ער איז געשטארבן פון דעם איז האט ער געפאסט פון פשוט פון תשובה אז אפילו למעשה האט ער נישט געזינדיגט ווייל ס'איז געווען זיין ווייב, אבער סוף כל סוף ער האט געמיינט ער האט געמיינט דא אן עבירה און פאר דעם דארף מען א כפרה. שטעל דיך פאר אזא מעשה זאל מען היינט האלטן אויף איינע פון די גדולים. הא? ווער האט געוואוסט זיין ווייב בלייבט אין די אויוון, ניין? ניין. אבער אבער למעשה ס'איז ס'איז א מורא'דיגע זאך באמת, א געוואלדיגע זאך אונז האמיר אזעלכע מעשות. ניין, גראדע איך דינג זיך, איך גלייב נישט אז די מ'דארף טראכטן אז אלע גדולי ישראל זינדיגן, ס'איז נישט אמת, חלילה, איך האלט באמת נישט אזוי, איך האלט אז נישטא קיין צד אין די וועלט אז אידן ווי גרויסע מענטשן איז דא א חשש אז זיי זינדיגן אפילו, נאר די fact אז, און ס'קען זיין אפילו היינט זענען זיי אין די מצב וואס זיי קענען זאגן מתלוצץ בעוברי עבירה, נאר די fact אז יעדער האט געוויסע, פארקערט, די מציאות איז אז מענטשן קיינער, זיי ארבעטן אויף זיך און קיינער ווערט נישט צו גרויס פאר פאר דעם. די תניא, פארוואס, אונז גיימיר גיין פינף מינוט, יעצט איז forty five, מ'גייט גיין פינף מינוט, בסדר שלומי? פינף מינוט ביז fifty? איז לאמיר גיין, איך וויל ענדיגן דא עמוד. איז שטייט אזוי, ווי אזוי ווייס איך אז איינער אפילו ווען ער האט נישט געטון א עבירה, אפילו ווען ער האט נישט געטון א עבירה אבער ער האט געמיינט צו טון א עבירה דארף א כפרה דתניא, אשה הפרה והשם יסלח לה, אז א פרוי וואס איר מאן האט מתיר געווען איר נדר די אייבערשטער זאל איר געבן א כפרה, איז אמר ובמה הכתוב מדבר באשה שנדרה בנזיר, איז פאר לכאורה אויב איר מאן האט מפר געווען וואס דארף זי א כפרה, איז רעדט מען אזוי, זי האט גענומען נזירות אויף זיך ושמע בעלה והפר לה, און איר מאן האט געהערט און האט איר מפר געווען, אבער והיא לא ידעה שהפר לה בעלה, זי האט נישט געוואוסט, והיתה שותה יין ומטמא למתים. זי האט האט עובר געווען אויף איר נזירות, אבער זי בשעת זי האט נישט געוואוסט אז זי עכט נישט קיין נזירה, איז אפילו הכי דארף זי א כפרה, ווייל at end of the day זי האט אינזין געהאט צו טון א עבירה אפילו וואס זי האט געטון איז נישט געווען קיין עבירה. רבי עקיבא כי הוה מטי ליה פסוקי הוה בכי. רבי עקיבא פלעגט וויינען, אמר ר' מי שנתכוון לאכול בשר חזיר, ועלה בידו בשר טלה, איינער וואס האט אינזין געהאט צו עסן חזיר, און דערווייל האט ער געגעסן בשר טלה פון א שעפסעלע, איז אמרה תורה צריכה כפרה, זי דארף א כפרה, יא, דער case רעדט ער פון, פון א נזירה וואס האט געטרינקען וויין, בשעת וואס זי איז נישט געווען קיין נזירה, זי דארף א כפרה. איז אוודאי מי שנתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו בשר חזיר, על אחת כמה וכמה ער דארף א כפרה. כיוצא בדבר אתה אומר ולא ידע ואשם ונשא עוונו, אז איינער וואס האט נישט געוואוסט און געזינדיגט, ער האט געטון עבירה בשוגג, דעמאלטס דארף ער ברענגען א קרבן טאקע דארף ער א כפרה. כשרבי עקיבא מפסק פסוק זה הוה בכי האט ער אויך געוויינט. מה מי שנתכוון לאכול בשר שומין ועלה בידו בשר חלב, איינער וואס האט געגעסן חלב וואס איז מותר'דיגע חלב, ער האט איז ער האט געוואלט ער האט געוואלט עסן כשר'ע פלייש, יא דאס איז פארקערט ווי די מעשה פריער, פריער איז איינער וואס האט געוואלט עסן טרייפות און האט בטעות געגעסן כשר, איז דארט אפילו ער האט געגעסן כשר אבער למעשה איז א מחשבה, אפילו די די עקשן איז א כשר'ע עקשן אבער די מחשבה איז א פסול'ע מחשבה, ער דארף א כפרה און אויך פארקערט אויך, דא זעסטו נישט נאר אזא אופן, נאר איינער וואס האט געוואלט עסן כשר און האט בטעות געגעסן טרייפה, איז אפילו זיין עקשן, זיין עקשן איז טרייף, אבער זיין מחשבה איז כשר, ער דארף אויך א כפרה, ביידע אופנים דארפן א כפרה. אמרה תורה ולא ידע ואשם ונשא עוונו, מי שנתכוון לאכול חלב ועלה בידו בחלב על אחת כמה וכמה, אז איינער וואס זינדיגט מיט א intention דארף א כפרה, איתא רבי יהודה אומר ולא ידע ואשם ונשא עוונו, על דבר זה שטייט ולא ידע ואשם איז ידע ואשם איז sound ווי דבוי, על זה ידוו כל הדווים, אויף דאס טוט וויי anyone וואס האט א sensitive הארץ טוט וויי דאס אז מענטשן ווערן נכשל און מען קען און מען קען זינדיגן און מען קען זינדיגן במזיד מען קען זינדיגן בשוגג. די הלכה איז מתייחד אדם עם אמו, מען מעג זיך מתייחד זיין מיט א מאמע, אמר רב יהודה אמר רב אסי מתייחד אדם עם אחותו, מען מעג זיך מייחד זיין מיט א שוועסטער באקראי, דהיינו, נישט דא קיין איסור יחוד מיט א שוועסטער, אבער מעג נישט וואוינען צוזאמען, אבער ודר עם אמו ועם בתו, מיט א מאמע און מיט א טאכטער קען מען וואוינען צוזאמען בקביעות. מ'ענדיגט מארגן די דף? ניין, ביז fifty, מיר גייען ביז fifty, נאך צוויי מינוט. יא, אבער לאמיר גיין ביז fifty. יא? נאך דריי מינוט, נאך צוויי מינוט. איז כי אמרי קמיה דשמואל אמר, אסור להתייחד עם כל עריות שבתורה. מ'טאר זיך נישט מייחד זיין מיט any פון די עריות אין די תורה, ואפילו עם בהמה. תנן, מתייחד אדם עם אמו ועם בתו וישן עמהן בקרבתה. שטייט אין אונזער משנה אז מ'מעג יא מיט א מאמע מיט א טאכטער וישן עמהן בקרבתה. תיובתא דשמואל, ווייל שמואל האט געזאגט אז. מען מעג זיך נישט מייחד זיין מיט any פון די עריות, אמר לך שמואל, ולטעמיך הא דתניא אחותו וחמותו ושאר כל עריות שבתורה, אין מתייחדין עמהן אלא בעדים. למעשה ס'שטייט אין די ברייתא אז מיט א שוועסטער מיט א שוויגער מיט any פון די אלע אנדערע עריות מעג מען זיך נישט מייחד זיין נאר אויב ס'איז דא דארט עדים, בעדים אין שלא בעדים לא, אלא תנאי. ס'איז א מחלוקת תנאים צו מ'מעג זיך מייחד זיין מיט אנדערע עריות, און איך זאג אז נישט און דו זאגסט אז יא, פיין. דתניא אמר ר' מאיר הזהירו בי מפני בתי, ר' מאיר האט געזאגט מען זאל נזהר זיין און מיך זאל זיך נישט מייחד זיין, פלעגט זאגן פאר זיינע תלמידים אז עטס גייטס ארויס אינדערהיים מאכט זיכער איך בין זיך נישט מייחד מיט מיין טאכטער. אמר רבי טרפון הזהירו בי מפני כלתי, רבי טרפון האט געזאגט, זיי געב אכטונג דו זאלסט נישט מייחד זיין מיט מיין שניר. לגלג עליו אותו תלמיד, דער תלמיד האט געלאכט פון רבי טרפון, אז ער מאכט זיך משוגע, איז א שניר. איז אמר רבי אבהו משום רבי חנינא בן גמליאל לא היו מועטים עד שנכשל אותו תלמיד בחמותו, ביז יענער תלמיד איז נכשל געווארן אליין מיט זיין שוויגער. און די נקודה איז דא אז ווייטער זעסטו דא אז ער זאגט מפני בתי, מפני בתי שטייט אין די משנה מען מעג קלאר יא זיך מייחד זיין מיט א טאכטער, ס'איז א סתם משנה, איז פשט צו ר' מאיר, און אפילו ר' מאיר אליין האט זיך נישט פארלאזט אויף דעם, ר' מאיר האט מקפיד געווען אויף זיך אפילו פון דעם. בעצם איז די בהמה אפילו בהמה, אביי מקללי מקולי דברא, ער פלעגט די דברא, פון די גאנצע פעלד האט ער זיכער געמאכט ווען ער איז געווען אין די פעלד נישטא קיין בהמות, עס איז חששים רחוקים עד מאוד, א בהמה איז א קלארע משנה אז מען דארף נישט חושש זיין פון א בהמה, אזוי איז די הלכה, אבער אפילו הכי, נישט געוואלט האבן קיין שייכות מיט די גאנצע זאך, רב ששת מעביר ליה מצרא פלעגט נעמען אלע בהמות צו די אנדערע זייט פארדעם. רב חנא בן נהרדעא איקלע לרב כהנא לפום נהרא האט ער געזען חזייה דיתיב וקא גריס וקיימא בהמה קמיה, ס'איז געווען דארט א בהמה מיט אים, אמר ליה לא סבר לה מר אפילו בהמה, אמר ליה לאו אדעתאי איך האב נישט געזען, אדער לאו אדעתאי קען גראדע אויך מיינען איך האלט נישט דערפון. אמר רבא מתייחד אדם עם שתי ד יא אמר רבא מתייחד אדם דעמאלטס איז מ'קען זיך דא אפשטעלן. על כל פנים איז דאס האבן מיר געזען היינט און מען דארף מקפיד זיין אויף די אלע זאכן און אל תאמין בעצמך עד יום מותך.